dragi ljubitelji umetnosti. Prav veliko veselje mi je, da vas lahko pozdravim na odprtju 42 poletnih kulturnih prireditev. Vsako poletje ima svojo pesem, vsako mesto ima svojo poletno zgodbo. In tale velenjska se je začela pisati 42 let nazaj, ko so naši predhodniki pripravili prvi festival poletne kulturne prireditve, tokrat torej že 42, ki bo tudi letos ponudil več kot 70 raznolikih dogodkov za vse generacije, za vse okuse, za vse srčne želje. Zelo vesela in počaščena sem, da danes odpiramo poletne kulturne prireditve zelo veličastno, zelo svečano in da lahko v naši družbi pozdravim goste SNG Opera iz Maribora, ki bodo skupaj s solisti in pa seveda dirigentom Markom HRIBERNIKom danes pripravili čudovit program in sprehod po najlepših opernih melodijah. Zasedba potrebuje tako prijetno, toplo vzdušje, da lahko izvedejo program, zato verjamem, da jim bomo tudi z našo dobro in pa toplo energijo pomagali, da tole lepo izpeljemo. Naj se v tej priložnosti iskreno in srčno zahvalim vsem sodelavcem festivala Velenje, ki so poskrbeli, po mojem mnenju, še za en čudovit poletni program. Hvala lepa pa tudi mestni občini Velenje, ki vselej skrbi in ve, da dobre poletne zgodbe piše tudi kultura. Med nami prijazno pozdravljam župana mestne občine Velenje, gospoda Petra Drmola, ki bo malo kasneje tale festival tudi odprl, direktorja občinske uprave, gospoda Žiga Omladiča in pa poslanko v državnem zboru, gospod Andrejo Katič. Seveda pa zelo topel in prisrčen pozdrav predvsem vam, dragi obiskovalci in obiskovalke, ki skupaj z nami pišete te zgodbe in verjamem, da bo tudi letošnja čudovita in nepozabna. Hvala lepa vsem, župan, prijazno vabljen k besedi. Hvala lepa, spoštovane obiskovalke, spoštovani obiskovalci, prijatelji našega mesta, drage Velenjčanke in Velenjčani. Posebno čast mi je, da ponovno odpiramo poletne kulturne prireditve, ki dokazujejo, da slogan Velenje povezuje še kako drži. Ne samo na področju športa in ostalih področij, ampak tudi ali predvsem na področjih kulture. Zato sem vesel, da bomo letos pripravili oziroma pod streho spravili 400 novih dogodkov, od tega kar 80% brezplačnih dogodkov in verjamem, da je današnji večer pravzaprav edinstvena in tudi prava uvertura v poletne kulturne prireditve. Zato se tudi z tega mesta zahvaljujem vsem tistim, ki tako ali drugače vsako leto pripravljamo dogodke, ki organiziramo dogodke in ki poskušamo pričarati to poletno pravljico pravzaprav vsem obiskovalcem našega mesta. Naj bo tudi današnji večer takšen in želim vsem nam seveda danes čudovit večer, kot seveda želim tudi čudovito poletno obdobje z čim več druženja in z čim več tovrstnih dogodkov. Srečno in hvala lepa.
Dear God, you made many, many poor people. I realize, of course, it's no shame to be poor, but it's not great honor either. So, what would have been so terrible if I had a small fortune, huh? If I were a rich man, all day long, if I were a wealthy man, I wouldn't have to work hard. If I were a bitty rich, little man, I built a big tall house with rooms by the dozen to right in the middle of the town. Finding a roof with a real wooden floors below. There will be one long staircase just going up, and one even longer going down, and one more leading an hour just for show. I filled my yards with chicks and turkey and geese, and ducked for the town to see it here, squawking just as noisily as they can. And each loud will land like a trumpet in the ear, as if to say, here lives a wealthy man. If I were rich, all day long, boom. If I were a wealthy man, hey, I wouldn't have to work hard. If I were a bitty rich, little man, I see my wife, my Goldie, looking like a rich man's wife with a double proper chin, supervising the meals for her heart's delight. I see her putting on earth and strutting like a peacock. Wow, what a happy mood she's in! Screaming at the servants day and tonight. Oh, no, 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 no. The most important man in town will come to frown on me. They will ask me to advise them, like the Solomon to wise. If you please, Reptelia, pardon me, Reptelia. Posing problems that would cross the rabbit's eyes. Yabba-ha-dee-da-da, yabba-da-da-da, yabba-da-da-da. And it won't make one bit of difference if I answer right or wrong. When you're rich, they think you really know. If I were rich, I'd have the time that I lack to sit in a synagogue and pray. Maybe have a sit by an eastern wall. And I discuss the holy books with the learned men 7 hours every day. This would be the finest thing of all. All day long like if I were a wealthy man, hey, I wouldn't have to work hard. Dig-a-diddle-diddle-dig-a-dig-a-diddle-diddle-dum. The Lord who makes the
I should be what I am. Won't spoil some western bird of land if I were a
la spastia, j'y pourrais danser la ségadier, boire du manzanilla. J'irai chez mon ami de la spastia. Oui, mais toutes les enlacenues, les lèvres plaisir sont tendues, donc pour me tenir compagnie, jamais n'aurai mon amoureux. Mon amoureux, il est au diable, je l'ai mis à la bordure, mon pauvre cœur très consolable, mon cœur libre comme l'air. J'ai des galas à la douzaine, mais ils ne sont pas à mon gré. Voici la paix de l'océan qui veut l'aimer. Je l'aimerai, qui veut mon âme et d'apprendre. Vous arrivez au bon moment, je n'ai qu'un le temps d'attendre, car avec mon nouvel amant, prêterons paradis civil, chez mon ami la spastia, non danserò la sega del cuore di manzanilla.
canto sentimento, come giochi tiene mente, aspettato fa sonnar. Guarda nuoti sto giardino, siente siesti soli arance, lo profumo ha così fino, e dentro pare se ne va, e tu dici Napotnik, da lontane da sto cuore, da sta terra dell'amore, niente, tu sai allora. Ma non sto cuore ingrato più dispiete, farne non può. Amaro con voce ma si vogliette la sa stare. E non te corri appresso, non te stoglie sulla già. Se ne saliuta la capa già e io te poi tornata poi venuta sta sempre qua la capa vuota vuota torna attorno a te lo cuore canta sempre lotta dorme sposato in te.
della vittoria io le incontrai, stupito io n'era per le udite cose, quando i nunzi del re mi salutaro, sir di caudore, vaticinio uscito dalle veggenti stesse, che predisero un serto al capo mio. Racchiudi in cor questo segreto. Addio. Ambizioso spirito, tu sei Macbetto, alla grandezza ledi, ma sei tu
desdichado, el feliz desdichado, suspira por diferencia, unos publican sus gustos, unos publican sus gustos, y otros publican sus penas. serena
Thank you.